Kiglagyuningig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O sakramentong banal, sakramentong mipnuking kadyosan. Sa blagpuri at pasalamat mi biyengan sa keka. Nuan niya ing kabanal-banalan at emimusinga ng pangakagli. Ning kasanto-santusan na Birhen Maria, Induning Diyos. Kaluguran ning Jesus, Ani kami makasalanan mong anak, matulang makapagsarili keka, kilub na ning meto nga oras, king kabubulsala ning kay kaming puso. Sa sambandak ka, ika tiyong tune, kanyang maslaga hostya, king arap mi. Balumi, king atina kang talaga keti, uling sinabi mo, at ding kekang amano, managyuno ke kami. Tanggapan mi sana iting horas santa, antimong regalo ami papasyag, king tuneming lugod keka, kambening kapasalamatan, king ega na ganang bage, gewa mo ke kami, lalong-lalo na, gewa mong mayan para ke kami, ing pangakaras mo, king dibinong arapan. Alake nga ibieda kalkeka, busal niting meto nga oras, binaming kaluguran na Jesus, tapos yung pangmiyakeka, inga sablang at syuke kami, mismong puso ni. Kambening pangakong gawan mi, inganggang agyumi, bang manatili ang parati keka. Daraw niya iting oras santa, antimong kapaglarinan, karinganggang kasalanan, agewami king milabas. Pag nasan mi naman ing sambanda ka, pauli ring makakilala keka, pauli ding lulugod keka, alang-alang karetang makwawa keka, uli na ning kabulaganda, mananong iting horas santa, apakibuta na para karinganggang taong deti, at pati na ke kami, ing grasyang kailangan ni, bang aluguranda ka, agpang king katuliran mo, pakiagumila ding kekeng sarili, king pamanyang barak keka, Ringangeles Sapong Santos, Karing Banwa, tapot lalong-lalo na, King Pamanyambanang Maria ay indumi, aalangtok ng dirikil, keka, manibat pa king kamumulan, adaralana nakam, king kekang sipupunan. Mananong ininduning kasanto-santusa na sakramento, sa upa na kami, bangiting oras maging gintuya para king lalo ming ikarangal at ikaligaya. Antimurin para king pamagbanal daring makasalanan, dapat malugod mong anak. Amen. talakad tako. Espiritu Santong maslak, di pusong himit mong tama, kulang lugod, alang lingap, patatagan mo sang mayo,
Lunus keka mi pagkalu. Lunus keka mi pagkalu. Igpakita ayang puryang anak at Espiritu Santong nuam ibienasa kekatangan inggang grasya kekatangan inggang grasya kekatangan. Panalangin a kapanyamban. Ginong Jesus, banting upaya nga tuntun mi, ing mi kailangan ming pamagtapat keko. Banting upayang pasalan mo, ing kekeng kasalpantayanan. At ituntun mo, ing kekeng lugod. Pag nasan mi kaniting penandit, ing ibalik mila ka rin kekeng katandanan. Ding banal ng katuruan ni Santa Iglesia. Makainggil king marangala devosyon, king puso mo mangay tulid samban. Uling nung kapilan miragdagan ng belwan mi keka, anong nula makapanatili, di sablang pibansyaning kabyasnan ang pambelwan, karinda ka naman lalong luguran, o ligaya ning sablang santos. Pag nasan mi, migit king sablang bagi, ing ibalik mi karing kekeng kaisipan, king iting makamala devosyon, magmula pa mo king alakwana, makanyan man kang kasing edad na naningkekang lugod, at siya mismo ing pangapasyag, ningkekeng kasalpantayanan katoliko. Kaniting makamala devotion, dingadwang lugod mikitlat miyaptas, ing lugod ning meto nga Diyos, karingen na mga intuli dalelangan, at lugod ning lelangan, kingkeyang mabanding meglalang. Ngeni matatagning paniwalag, ing lugod ning Diyos ke kami, uling ing Diyos, liguraneng masolo ing tao, ang gaking binyene karelo, ing kabubugtungan ng anak. Ami kataon tao paulita mo, linasa at meteking krus, sinubling mebye pasibayo, at manoknangan king ligaya banwa, ay tsunangeni keting hostia, manggaman king kawakasan ning yato. Uli na niti, neng sasambanda ka, O Jesus, kingkekang kabanal-banalan na pangatao, makas pasubali miyang sasamban, ingkekang sagradong puso. Uling kekang puso, yaing tanda nitang lugod a minutos keka, bang maging antika ke kami kapamilataning pamikatawan mong tao, at ikami naman meging antike keka kapamilataning kekang pamangakabos. Sasamban niya, ingkekang maragula lugod, king uli ning igpamong at yubanwa, at king uli ding kapatad mo, keti sulip. Makanano miyang parangalan, iting puso amitaluktok king tula, inyang bayo na itatag, ing sakramento ning lugod. Sasamban niya, ingkekang sagradong puso, ang malulumbe para ke kami, at may ngalasi king lugma, king kekang pamagingalo, ampon kamatayan. Inyasat lawen mo, O Jesus, nung makananong ingke kang puso, pakilala na ike kami, ingke kang alananggang lugod. Inyasat lawan mo, O Jesus, nung makananong dingke kaming puso, apagdulapando ing taluktok na ningkekang alananggang lugod. Ulingin Diyos, lugudya, at ninuman ing manatili king lugod, manatili king Diyos, at ing Diyos ang timurin kaya. O Jesus, Panuwalang ko ing sinabi mo, at ing pepagawa na, lingindong Santa Iglesia, king antikang tunay king Santissimo Sacramento. Ika, Jesus, ami bayit Belen, ing menatiling at lungpulong banwa Nazaret. Ika, ing banal at tinape, tinipa iba't banwa, bang magsilbing pamangan ding danupan akaladwa.
Ika'y tanglibat ang maragul, akasakitan uli ko. Tinanggap me teking krus, mitangkaking indong Santa Iglesia, pepaitas banwa, magari king meto sikluban. Ikang lepitan mingmit mong tiwala, pangsopan mo kamit, pakalabkaban, akasal pantayanan, ampong sinta. Malming Ginoo, Kasampat na ning pinandit, nung kaya beda ka. Kanita purian ko yung sinta mo nga lang kayang ganan, king metong ketawan. Kanita yang pangkeke kay Jesus, ing kapaglarinan, king dakal, kapanalansangan ding tao. Tapot makanano ke kayang gampanan iting banal na dapat, ngeni nga ako palpikasala ko. Ginong Jesus, pakilang pamusana ing panalangin ko keka, idaon mo sa kigigpa mo nga tsubanwa, ing bilini na ning puso ko at suglungan mo, sana inganggang kakulangan ko. Tinan mo kong grasya. O Ginoo, bang asabi kong parati keka, Jesus, mga mano ka, makiramdamya, ing talasamba mo. Birhen ay ing dumi, sopan mo kang dumalok ing puso ning anak mo. Ketang santungan ning kalam, ampong masampat na dapat. Magyabe ko keka, king pamidaon ning parangal kaya, maligaya nga ngeles at santos ning banwa. Antabayanan mo kung samba, king puso ng Jesus, akakong kakaluguran, king Santissimo Sacramento. Kalakagtapo. God, we praise praise thy thy name. name. Lord of all, we bow before thee. All honor Thy thy scepter claim. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Pami, pasalamat. Diyos ay atlong personas. Kapamilataning lugod mo, lelangan mo kami, at telaga para king banwa. Anting kayablasan, tanggapan mo naman ing magalang ng yampang, ning kaya kaming lugod. Ingang gambungan ning kekeng pangat bus, miras ke kami kapamilata ng Jesus, kapamilata na antimurin, daraon mi ingke kaming lugod at kapasalamatan. Pablasang kapamilatano, tinggap mi ing kabilugan na divinong grasya. Kapamilatano, tinggap mi ing katutuan, ayang migligtas ke kami. Yaing sala ning yato, imbuntok ning Santa Iglesia. Uliniti, pasalamat kami king Josig pa, akapamilatana ning grasya. Gaywanag keng marapat makirake, king mana ding santos ning banwa. Amigligtas mo naman ke kami, king upaya ning dalumdum, at tinanggap ke kami, king kayarianing kayang pakamalan na yanak. Deting hanggang regalo o Jesus, mamaguslangan king good mo, king sagradong puso mo. Uli nga ke kami iting puso, king banal na Eucharistia, yang pangmi ing lugod, king sakramento ning lugod mo. Uling ingke kaming devosyon, king sagradong puso mo. Mangailangan nyo king metong alarawan, o marimlang batu. Babo ning sabla, king mabiyemong pamanantabe, at mayayakit mong lugod, king banal na hostia. Daramdaman mi, king tutong kailangan, ing pasalamatan dako, king kekang lugod, aminutos keko, ban mitatag king sakramento, ding kekeng altares. Uling king tabernakulo, o babo ning altar,
O kingke kang pahayagan, bandira ka mabilog at ganap, kaladwa at katawan, at ing mabilog mong kadiyosan. Inya at yuke kami ingke kang puso, emu king larawan o simbolo, nunemu naman king tunay katutuan. Uliniti o gino, migit kapilanman. Aintindihan mi ing sangka na minutos kaya kang munye, king sakramento karing tao. Iti ulining maigpit a pamanyawad king hustisya ning Diyos, nune para panusigan nyo ing buyot ning puso mo. Ulinging banalayo kalstiya, kailangan ning kekang puso, antimuri ning kekaming sarili. Uling kapamilatanan niting sakramento, mi panatilyan busalmi, ing obrang may umpiso karing Bethlehem, mi sundo king senakulo, mi ganap king kalvaryo, at mi tuglungan na lang kapupusan, king sakripisyo ning misa. Ing banal ay Eucharistia, Jesus, may bait pasibayo king altar, antimo karing bilen, ing balen ing tinape. Ing banal ay Eucharistia, yapi ni Jesus, anak ng Maria, mabibiye king tabernakulo, king biening Nazaret. Ing banal ay Eucharistia, yapi ni Jesus, ing maya pamaestro, mituturo karing malda, kapamilataning panasbok ning kayang pari, dadalo karing masakit, papakayap karing pile, mamatula karing mamate, mapagbalik loob karing makasalanan. Jesus, yaing may matawad king makasalanan a Maria Magdalena. Yo, ing pepasubling ni kang Lazaro, at may mutong korona, king kasalpantayana ning centurion. Yapi ni Jesus, ing puso na linwalya karing dakal, karetang manintun kaya, ing tinape ning biye, di natangyang ibat panwa. Misan pa, ing banal ay Eucharistia, yakabo din talapagligtas a Jesus, ami babayo king balang misa, king milagro ning tauling apunan, at may babayo king malaain, ay nampang na king krus. Iting sakripisyo, yang laman ng isip, inyang sabyan na ladeting amano, ala nang maragulpang lugod, amalyaring kamtanan ng tao, nuneng pamidaw na king biyena, para karing kayang kakaluguran, lawenyo, nung nanoy ing tanggapan tamo king sagradong puso, kapamilataning regalo, naning banal ay Eucharistia. Di takpong katahimikan. Migunam tam. Kaluguran na Ginoo at talaturo. Kalapit ni Keka, ngening pinandit, ika abatis ni sablang kalam, babo ni tingaltar, lalam ni nganyuning malokang tinape, at yung Diyos anong nuking arap na,
ning Angeles Musilola, king pamanyang bakaya. O iti puso ng Yesus, kagum sabla ng kabyasnan, para tumayid kanako. Kagum ning sabla ng lugod para sumaup kanako. O maya pa Jesus, pasalamatan da ka king maragula regalo, ning banal la Eucharistia. Na nga ibe ko keka ang timong kayablasan, ala ko hanggang nano, ing binye ko kanako. Tapot, tanggapan mo iba't karing gamat ko, ing bagi talagang keka. Darawang ke, nung makanya ning mabilog kong kaladwa at katawan, at binye nakakanako, ing kekang lugod. Yampang ko keka ing kapurian at kapanyamban, dingangeles sampong santos, ing puso na ning memusingan mong Hindu, darawang kekeka, ing mismong sagradong puso mo, pipintig king sa santo-santusa na sakramento. Salamat kay kaking regalo, ning kasalpantayanan, amituro kanako, king kekang pangayatsu, king Eucharistia. Gino, palabungan mo sana ing kanakong kasalpantayanan, at saupan mo kong mimiye, makayag pagkaniti. Amen. What could my Jesus do more? Or what greater blessings impart? Oh, silence my soul and adore, and press Him still nearer thy heart. This year from my labor I rest, since He makes my poor heart His abode. To Him all my cares I'll address, and speak to the heart of my God. Nano pangayngan ko, Jesus, karagul mo ka lang kako. Dumaton kat samba puso ko, ilapit me king salumo. Keti miraraton kulub, kabang mamalaya puso ko, daing ko kaya bulong ko, king puso ning Diyos agino ko. Dapat akapaglarinan, ginong may ngabos karing kaladwa. Makakukubiyang dine ining lupa ko, makasiklod ko king mulmong arapan at darangat ko ding mata ko keka, anyang magdilidili mong tabernakulo, anong kadarahing biyag ning sinta ko. Mas pakyaking sinda kining puso ko, ngayon nga kakit ko ing malungkot ng bunga ning pamangay langan ko keka, akong inatbos mo. Ngayon tatangalang ko, king mesayang ing maladaya mo, mayalang kabaldugan ing lasat kamatayan mo, at miyalamura ing sinta mo. Dapat pauli ning alang hanggang pamanusig mo, pigkala mo, king ining aklis ko, yagong keking keka ngening aldoyti, ining luwa ko, ing luwang minagos, karing makpang mga lulong mata ko, king uli ko, king daya abibo na ning dibinong puso mo, dalanginan daka o mayumong Jesus, uliraning manalangin keka, at king sablang sika na ning kaladwa ko, pag nasandakang samban ang pongpuryan, king balang pinandit ning aldoyti, at karin sablang sagrarios mabilog ayato, kambening maragulalugod, ning pamalsintang puso mo. Miyukat sang miraske kagino, ing makaluno sa gulisak, ning kapamayaran at tune, pamanisi, abubugtungan ning sandak, yaning matbiktil kong puso. Impakibat tapo, patawad ka po Ginuko, patawad ka. Uli ning kasalanan mi, Patawad ko po, Ginuko, patawad ka.
Ulining kasalanan ding pengarimi, kapatad at kakaluguran. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining kasalanan ning mabilog gayato. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kapaliwasan. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kamwa at pamagtaniman. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kapalmuran. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kayalang pamangiling at kagalangan karingaldo Domingo ampon fiesta. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kapanakawanan ampon dapat ay matulid. Katawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kanawangan ampon eskandalo. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining kainan. Patawad ko po Ginoo, patawad ka. Ulining pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tao. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining dewa kanding mi asawa. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining kabandayan ding pengari. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining era pamanupad ding anak karing katungkulan da. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining kalapastanganan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at birhines ang makadaon king Diyos. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining kayalang galang karing pisamban. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining maroka pamangamit karing sakramentos. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining dewa kanding kasulatan amalmura king Diyos. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining makapangilabot akalalangan adarap tanda ding nyayaliwang sektas sa asalangsang king relihiyon katolika. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining banal aurong sulong alub. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining makasalanan na misasakwil king grasya. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uliding pakakalulong maghingalo. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulinding may nga kong sumuyo keko, dapot ngeni pepa imburis. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Ulining temaran king pamagsilbi king Diyos. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Patawad ka, Ginoo. At pakalulo kaniting lalong mangailangan king grasya mo, ingaslag ning dibinong mata mo, sana mikawang kako kapilanman. Ita ni kalame king pasbol ning tabernakulo, ining salawang kung puso. Daptan mo sapo, ing panamdamana, ing makaloka ng api ning malasinta, at king pamangilala na, king kayala ng pasalamat, ampong king kapanalansangan na daraptana. Malaso ya sa aking sindak, tumangis siya king luang daya, at miyayang magimate, king sintamo. Amen. O Jesus, pakiramdaman mo ko, maaus lading dakal at tao, ibuklat meing mal a puso mo, karening inatbus mo, maayo mong puso, puso ng Jesus, mipnot king lugod, karinganggang tao, gawan mo sana, ding pusura, malugod keka, malugod keka. Pamagtagulaling king kasanto-santusan a puso ng Jesus. Kayo mo yung na Jesus, amen at busking meto ketawan. Lawan mo kami,
king maragul akapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamala na yarap mo. Ikengan lubos kengan keko, at di sana keman maging lubusan keko. At banting upayang makapibiyebye kami, king dapat apamakiagum keko. Ikengan nating balang metong ke kami, kusakeng magtagulaling ngening aldo iti, king puso mong kakamal-kamalan. King maragula kelang palad, dakala pang tutuding e makakilala keko. At tingaliwa naman, sikwildang pangaitunan, ingkekang kautusan. O Jesus, ama pamakalulu, lunusan mo sa puding balang metong karela, at ilapit mo sana agad-agad king puso mong kabanal-banalan. Magingari ka sa apo o Ginoo, e mo karetang anak mong tapat, at kapilan e paninawani keka. Nune paman karetang anak abulagsak, ape paiburis, mga tinikus keka. Dapan mo sa po, king ibalik ng yuman, king pibale-bale ng ikpara, bangin na matedano, ampong kalpitan. Magingari ka man sa po, karetang keka mangan dayo, paulinin kamalyan, o paulin na kaya, ning dapat apami kasama. Tayran mo sa pungyatad king dalan katutuan, ang poning metong mong kasalpantayanan, bangketa, enabinang lambat, maging metong yamu ikawan, lalang ng pamamahala, ning metong mong pastol. Pagkalamay o Ginoo, ingke kang iglesia, matibe kalayan, at iligtas meking sakuna, o nanumang kaligaligan. Ipanabang mo ka ring sablang bansa, ing karatunan king pamibiyebye, layong daptan mo sapo, king misusumangit ng panig ninyato, ala ng siwalang maramdam, nunemo ing at misaplala, hindi binong puso, kun apanibataning kaligtasan mi, at makapuri at makaligaya keko. ngeni at kapilanman. Amen. Nobeno, king sagradong puso ng Jesus. Divinong Jesus, sinabi mo manyawad ka at mirinan ka, maninton ka at manakit ka, maus ka kimpasbol at migbulatanan ka. Lawen mo kung makasiklod arap ning bitis mo, mit mong mabye kasalpantayanan at kapanaligan, karing pangakong kewaning sagradong puso mo, at sinabi rading malmong labi, magparalampu ko, king ipagkala mo deting kayadwanan ko. Keno kumunta, nungeke ka, aying puso mo, yang panibataning hanggang grasya at kalam. Nukaring ko manintun, nungeking kayamanan, amagdalaking hanggang pibandyan, ningkekang ganaka at lunos. Nukaring kumaus, nungeking pasbol, anong nung Diyos daratangya, bangibyenay sarili na kekami. At ikami naman, daralan kami, bang munta kaya, pupulay ko keka, o puso ng Yesus. Keka manakin tula, potang mababalis ako, tetagan potang aligaliganda ko, sikanan ng kababayatan ko, karing kapagsubukan, at sala, king pamagdusa at dalumdum. Kaluguran kong Jesus, panwala kong matibig, king ay biyeme kanako, iting grasyang aduan ko, magingiti, mangailangan niyang metong nga milagro. Burian mo, at ingaduan ko, bibiyeya. Balo ko, kumanging tulig karing sao mo, dapot iti esangkan, para masira yung loob ko. Ika yung Diyos ng pakalulu, emes at piling pusong sisisi. Lawan mo ko karing mata mong mapamakalulu, aduan ko keka, at ing maganamang puso, akit na karing panakong kasakitan, at kainan, ing sangkan, para iyemo din kayadwanan ko. O sagradong puso ng Jesus, nanumaning buri mo, tungkol karing aduan ko,
Ekutok ng sasamba, lulugod, upapuri, at susuyo keka. Kako Jesus, tumula ka sanang tanggapan me, ingkanakong daon, ning lubos sa kapamintuan, karing kaburianing kakamal-kamalan mong puso, at tutukong buring matupad ka nako, at karing hanggang lelangan, kapilanman. Sagradong puso ng Jesus, balo ko at imumeto mabagi, muagawa, ing mayalakang lunos karing magkakasakit, o magugulong isip, lon mo ko, aduan ko kay kakaluguran kong Jesus, at ibiyeme itang grasyang matutus kong aduan keka, king kapamilataning kalinis-linisan, a puso ng malumbemong indo, panibala mo ko kayo, antimong anak na, at ting panalangin, amay bayala, arap mo. Amen. Manahimik tamong ini at panamdaman ing presensya ni nga pong Ginoong makipagsalita king katahimikan na rin kaya katang puso. Tantum ergo sacramentum venere
Salus honor virtus hoc sire benedictio procidenti abut hoc et compassit Dininan mo kaming tinape, iba't banwo. Apani bataning sablang ligaya. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebiye ng bugtong mong anak, depat mo'ing pamanat busking ketawan, kimit nung kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami bang dagol alang likat, ing bunga ng dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing divinong kapurian. Pipuri ang Diyos. Mipuri ang Diyos. Pipuri Yesu Kristo, Diyos ang pong taong tutu. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong tutu. Pipuri ang lagyo ng Yesus. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Pipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Pipuri ang kasantusan-tusan ng daya. Mipuri ang kasantusan-tusan ng daya. Pipuri Jesus king Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri Jesus kin Santissimo Sacramento ning altar. Pipuri Espiritu Santo ing Paraklito. Mipuri ang Espiritu Santo in Paraklito. Pipuri ang emunanong degulan na indo ng Diyos i Mariang kasantusan-tusan. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kasantusan. Pipuri mapalad at emeng musingan ng pangakagli. Mipuri ang mapalad at ememusinga ng pangakagli. Pipuri maligayang pangadala na banwa, kaladwa at katawan. Mipuri ang maligayang pangadala na banwa, kaladwa at katawan. Pipuri lagyo ng Maria Virgen ng Ponindo. Mipuri ang lagyo ng Maria Virgen ng Ponindo. Pipuri San Jose, kalinis-linisan ng esposo. Mipuri San Jose, kalinis-linisan ng esposo. Pipuri Diyos, karingkay ang angeles sampung santos. Mipuri ang Diyos, karikayang angeles, ampong santos. Amen. Amen.
misa, ring kapatatamong pasalamat, kambering karelang pamilya. Apostolado ning panalangin, NSDP, EMDC, Son Basilio, Celi Dison, Susana Reyes, Omer Sanga, Emilia Malonzo, Marcela Malonzo, Rebecca Reyes, Homer Dimla, Filipina Pineda, Javier Anulabaris family. Birthday pasalamat, Diane Jane Lubo, Clarita Canlas, at panalangin king Malagwang Kapaldanan, Alexander Santos, Telma Villanueva, panalangin para karing Kaladwa, Mercedes Yambao, Maria Teresa Camacho, Benaventura Santos, Lolita Santos, Loris Santos, Ricky Santos, Heleo Salvador. Mayap, agat panapumpu kay katamungan, at yuta na po king Biyernes, king mumunang Domingo ning Adbiento, antimurin, pagmasusyan taya ing sagrado ng puso ng Yesus. Idaw taya po iting misa, king mitmong kapasalamatan, at bangkang bila nakatamu ning apong Ginu laban king COVID-19, kambering kakatamong pamilya. Paunang salita. Ing pangako ni nga biento, emu kapayapan, king kakatang sarili, nune antimurin, king mabilog ayato. King mumunang pamamasa, Isayas, magsalitaya, dikil karing maklak ang makarandam. Dimbulag ang manakit, at ding kalulong may bintang magsaya. Kingaldo datang ya, potang ala ng sakit at takot, at ding sablang tao, mibiyebiyela, lalam ng pamag-aring Kristo. Ing pamagari ng Kristo, maganap, karingatlong balitang, ing balitang Katoliko, ing pakening kapanayan Israelita, at ning pamangading Kristiyano. Ing balitang lokal, karing komunidad, at pamilya. At kilub, ning kakatamong puso. Talakad po at ikanta tayo, ing dalit apamuklat. Oh
kilagyining pa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Ing matataga kasalpantayanan king Ginu, manatili kaya kayo. At keka ang timurin. Kapatid, paulining may natang kasalpantayanan kang Kristo. Si siyang talangeni, rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo. Iagkastangin ng miyag dinagnan ng kapanyisyan, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatag, uling mikasala kong bina, King isip, amano, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapu ko, kag Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pang santo, at kaya kayo kapatag, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana hanggang nakimbiye alanangga. Amen. Gino pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Ikabus mo kesana, karing kekeng kasalanan, o Diyos sa ginumi. Dalawan mo ket kambilan, karing sablang panganib, at yatad mo kami king kaligtasan. Ilan na doon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemo, at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Karandam tapo ngeni, king amano, ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isaías. Antimo ing sasabyan ning kasebyan. Lumwat, maging marangleya ing makapal a kakewan, at ing marangle, maging kakewan yo. Potang datang na ing aldo ito, damdaman dering maklak, ing librong mababasa, at ding bulag, ang mabibiyek ing karalumduman, mibuklat lamato at manakit lo. Ding pakakalulu, at ding taong maluko, pasibayo rang akit, ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal na Diyos ning Israel. Yan na ito, ing kawakasan, daring manalipit karing aliwa, at ekikilala king Diyos. Malipulyo ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Diyos, detang manyirang dangalan karing aliwa. Detang sasabat, king pangaparusan do ring kriminal. At detang mamingawang salita, banding taong ating katuliran, elo mirinan hustisyo. Inyangeni, ing Ginu, ing Diyos ning Israel, amiligtas kang Abraham, king kayang kaligaligan, sasabihan na, o balen ko, nako mibili po, king kamarinayan, at ding lupayu, eno mga lare king dine. Potang akit yun ring anak, ay pagkalub ko kaya kayo, kanitayo kilalanan, king ako, ing banal na Diyos ning Israel, galangan niyo ko at dukwan. Mabiyasa lang talastas ding taong mangmang, at ding parating tututol, king pangaturuanan do. Ing amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. ing Ginu, ya ing kakong sulu at kaligtasan. Ing Ginoo ya ing kakong sulu at kaligtasan. Ing Ginu, ya ing kakong sulu at kaligtasan. Nino mo ing kakong pitakutan. King panganib, ing Ginu ingatan nako. Nino mo ing pitakutan ko. Ing Ginoo ya ing kakong sulu at kaligtasan. Metong mong bage ingaduan ko, king Ginu, at metong mo ing kanakong kapagnasan.
King templo na sa karin ko manuknangan. King kapilan paman, banka kung tangalan, ingkeyang kayapan, at kamtan, keyang kausukan. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kayapan na ningginu, keting labwad tering tao. Manalig ka king ginu, emu painan ning lubmo, at eka tatakot. Wa, manalig ka king ginu. Ing ginuyang kakong sulu at kaligtasan. Para man tayo po ngeni, ing mayap abalita. Bustan yung mitugtog ang tinguran ing katuliran at mibuklat ing gabon bang pasibutan ing kaligtasan. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka ang timuri. pamamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o ginu. King panahon na ita, Jesus, sinulong na yung pamaglakad na. Tikyan dere nga duwang lalaking bulag, ngarang kukulayit. Anak ng David, malunos ka kaya kami. Inyang may kasalangin na king bale, linapit lakeya ring aduang bulag. Kitna na lang, Jesus. Paano wala niyo king malyari kung arapat kaya kayo nga aduan niyo? Opo, Ginoo, ngarang may kibat. Kanita, tigkil na lading matara, at nga na, mapalyaripin kaya kayo ang timuin kaya kayong paniwalan, at may salala mata. Nga nang maigpit may nabili ni Jesus karela, eyo pa niya biyan iti, kenuman. Dapot, kagulot da, pe malita raking mabilugalugalay ita, ing depata ng Jesus karela. Karoon kapatid, ing mayap ng balita ng kiyakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Eko po, bahalo nung dimdam yun na ining kwento ngayon eh. At yung po kanong may asawa, pareho lang 60 anyos. Gusto ko, 60, 60. Masusila, mag-celebrate laking karelang 35th wedding anniversary. At abang maglakad-lakad no keng dagat, keng dalampasigan, keng beach, at ilang atisuran, boti. Doon ka rin niya kano makatok ng genie. They found a genie in a bottle. At kay ba't pekawalan din ng genie, itang usual episane, ning lalaki at linwalya. Ing meto nga genie. At balutana nung naning katuking. Kwento. Ipagkaluban niyang atlong kayadwanan. 3 wishes. Ing lalaki, agad-agad, imumunang inyawad na nga na, Burigo, dinan mo kong malagong kotse, a car. Agad-agad, your wish is my command. Ching! Kalagunan ng kotse,
At kay ba't mig follow up ya? Minyawad ya pang kadwa. Buri ko, ngeni naman na naning lalaki. Dinan mo kong marakal. Amarakal. Amarakal. Apera. Your wish is my command. Ay, karakalapera. Then, finally, katlo, sinitsitane, bilungane, ing genie nga na, ngini naman na, dinan mo ko nga ng 40 years younger than me, asawa, nga na. Dinan mo kung 40 banwang mas anak ka na akong asawa, nga na. Ching! Immediately, the man became 100 years old. 60 plus 40. May ganyang 100. Uli nyawad natin yung asawang 40 years younger. Ikwaya. Tusuya ining genie ngay ni. Tutukiya mo. Nung nanong kaya doon na naniting lalaki. Or maybe, ikit na ing kaimutan, nining asawang lalaki, inisip na mo, ing sarili na. Wala mo itang, o yan nga pala na, king kaimutan na, uling sarili na mong kayadunan, ing inisip na. Pero kapatid, king katampong pamamasang ini, king mo munang pamamasa, at king katamong ebanghelyo, metong lamo po, ing karelang sasabyan. They speak about Advent dreams, fulfilled and realized. Pangarap la, kayaduanan la. At biyen tulang pangarap amipal tutu at meganap. Umpisan tayo po king mumunang pamamasa, agpang king libruning propeta Isaias. Metong kanong pangako, ing datang, at yung pangako ngayon ni, yapin ing panyatang ni meto nga Mesiyas. Anyaya pong mumunang tipanita. Ing libro ng propeta Isaias. The promise to be brought about by the awaited coming of the Messiah. At ing Mesiyas sa ini, ing datang ang Mesiyas, ing datang at alapagligtas sa ini, nanong gawa na? Ding maklak, makaramdam la. Ing datang nga Mesiyas sa ini, ding bulag, ding matadaring bulag, manakit la. At ding pakakalulu, tumulala. King banal ay Israel, uling datang ing Mesiyas, at oyni ing pangako na. King kaya katamong ebanghelyo karuang kapatad, we see a glimpse of the fulfillment of that promise. Jesus, anting Mesiyas, inginulan ng propeta Isaias, dintangya. Ing Diyos may katawan niyang tao, kang Jesus. At dimdamtamo, nung makanano Jesus, inulo na laring aduang lalaki king ebanghelyo. Naning kapansanan da? Bulag. You see? A fulfillment of that promise to restore the sight of the blind. Aduwalang bulag, iba't king Kapernaum. Amenenaya. Kimpanyatang ng Mesiyas, Jesus. Inya nga balugbugandang daratang iya, dumalan niya king lugal da, Jesus, nang gewada, tikyan deri nga duang lalaki. At eda na pelang pasanita. Minyawad la, migwish la. Kang Jesus, ating wish da, na hanuya, ing mibalik ing karelang panlalawe. Ing manakit lang, pasibayo. Anak ng David, malunos ka kaya kami. At kay ba't
kitnanong Jesus. Ikuwade atensyon ni Jesus. Paano wala nyo king malyari kung arapat kaya kayo nga duwan nyo? Nga nang kinutang Jesus. Ngarang may kibat, opo Ginoo. Opo Ginoo. At bali na, ing ending, kapupusan, naning kwento. Deng adwang bulag, king karelang kasalpantayanan, king karelang malamba, tapamanenaya, at uling minyawad la, pigkaluba nung Isus, ing grasya, ing manakit lang, pasibayo. Kanito pong kapag masusyan, king ebanghelyo, imungkahi ko po sana, lawen tayo ng Adbiento, yung panahon ng Adbiento, aliking punto de vista, dareng aduang bulag, amewulo, bagkus, lawen tayo ining Adbiento, panahon ng Adbiento, from the point of view of Jesus, who performed the healing. Lawen tayong sarilita mo, ali, karetang adwang bulag aminyawad, nune, kang Jesus, amig kalub, memye, kapamilatana, retang pangarap dareng adwang bulag, mi kakaganapan. Let's make our Advent season not only a passive one, not only a time of receiving, rather than we make it an active one, a time of giving. Sana, uning pagkapilitan tamo, aluwanong nanong akabig mo, aluwanong nanong tanggapan mo ngayon Pasko. Well, common po tang magpasko, nino kaya katamo, inge bisang tanggap regalo. That's the normal, shall we say, disposition, eh? Nano kayang regalong bening asa ako, nano kayang regalong bedaringan na ako, nano kayang regalong biyen ng... But, can we shift the perspective? Instead of asking, what you will receive, we ask, what can you give? What wish can you fulfill? Lakwas na karentawong maninaya, mangailangan sawop, mangailangan atensyon, nanong ay biye ko, kaya saketang nanong tanggapan ko. Bilaki nga ganang kayo wari, daramdaman tanay itang kantang, give love on Christmas Day. Because there is more joy in giving than receiving. At po tang mamiyeta mo, by the way, etamo gadisipan tang makabalot, ne? Itang material a bage. Pera, makanya, ne? Uy, di na muna ako mang pamasko. Di na muna ako mang aginaldo. We always immediately think of money. Bali po niya na akong malate. Disnang ko pa po itang manyiklod ko, alang anak kene, manyiklod ko kang ninong ka, paluba na ako, pakanana akong alewubi o kaya kalame, may pagkwento kami, bilang minuto, kipat magpaalam na ako. Ay, ngeni, ay, keni pa mo, inaanak, mga kapamo, may nga na ako po, mabsina ako po, aginaldo ko po. Putang ikwani nga ginaldo, sige po muna na ako, dakal ko pa pupunta lang ng stasyon. Kasalanan tamo rin kasi hapasani talay Pero yung tunay diwaning Pasko, aluway tang nanong tanggapan nun nanong biyeta mo. Jesus, in Diyos sa may katawang taong makanyan niya. Pigkalub na yung biyena. Binyening kabubugtungan ng anak, anting regalo na keka ampon kanako. This Advent, sisters and brothers, ask not only that your prayers may be answered,
Pray also that you may be the answer to the people's prayers. Kalagunanitan mga di ebang pagkalubno ni nga pong ginuin kay dunang tamo, mga di sana ika maging kang pakibat king kayadwanan o pangadining netong atao. Kalago na yata ng Pasko ngayon nung makanyan niya, At potang mamye, sunduke, mo makanyan, mo pera, time, talent, treasure, putarugo, ating manaya kay kapila ng Pasko. Oras mo, pasyal mo, kwento mo, uling malambatan mo na pupuntalan. Bakit? Uling ating something. Bilang pampasko yung palampasan mo, che! Hoy! Hoy! Oh, ano? Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Che! Peace mong sarili mo. This is the perfect time to give our time, perhaps our forgiveness, patawad, lugod, malasakit, our talent, and our treasure. Inya, kung nang tamang kaya katamong sarili, kapila nitang tauling penandit, ing meging kang pakibat, king pangadi, ning metong kapatad. Yan yung kaya katamang pangadi kapatad, maging kawangis na katamong puso, ning sagradong puso ng Yesus. Mamye, magdake, babiyeng sarili, para ka ring aliwa. Christmas will never be the same again if we start giving than receiving. And we should start now, this Advent season, magsadya tamo, bangkanita kin daratang Pasko, arapan tayo nga pong Ginoo, king kayang grasya at king kayang lugod. Amen. Karon kong kapatad, manalangin tangi ni King Diyos, salina lang king sabla, at aduan ta kaya ing kaligtasan at lugod, nga tamong sumabi. Ginoo, ibayo mo kaya kami ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Ulitan tayo po. Ginoo, ibayo may kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para king kabilugan alelangan, ipahayag na sana ing kekang kayupayan at ing kapagsadyan mayakit king pamanantabe mo king yato. Manalangin keka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para karinganggang bihag ning takot at kayalan pagasa, itimawa no sana ning migwagi mong anak, amig tagumpe kapamilatan ning cross. Manalangin keka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para karing sablang malugod at magdulap king hustisya, ipagkalog mo ing payapa lasanang misaup-saup, para king ikakayap ning yato. Manalangin keka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Saupan mo sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkot, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna. Manalangin keka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Tanggapan na sana ng Diyos din kaya katamo ang pong kapasalamatan at kayadunan. Ang timurin yun no king kayarian ng maligay rin kapatid tamong mayango na biye. Ipanalangin tala po king Ginoo. Ginoo, ibayo me kay kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. At doon tangin sarili tang kapagnasan at din kapagnasan da rin tawong manyawad ka rin kaya katamong pangadi.
Ginoo, arin ng banwat yato, panimunan mo at pabanalan ding puso mit katawan, ding amano mit dapat, agpangking batas mo't kautusan, bankyeta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mo iti, kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Alam kung tagala, mulong-mulong kang patagala, ating sabot ang wakit na, hindi kaya ikibo. Alam kung tagala, mulong-mulong kang patagala, ating sabot ang wakit na, hindi kaya ikibo. Isiwala ko kung minsan na isang tiyahin ka naming libo. Ito ninyong inalalala na nangyaring kikang tanong Diyos. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Ang aking laban matapos na, lingkong lamang magkakinala, limbang lang magkarintanala, di pinititirang kitula. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Bakit aking bata sa bundok, ikaw isang pamanyawis mo, humula ka o Jerusalem, tangayaning ginugay ka Diyos. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Walang hugot ang magala, punong-puno kang patagala, ating sablang tawagit na, hindi kaya likibo. Manalangin kayo, karon kong kapatid, banining kaya katamong taon, matanggap yara pa ni Diyos, pang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning ginuitin daon, karinggamat mo, kikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatang kasaplala at ning mabilog ng Santa Huwag Iglesia. paming miglalang ikatula mo, sana reting kaya kaming panalangin at ayin. Ing nanumang kakulangan ning kaya kaming kagiwan, katmuan na sana ning lugod mo. Itiyadwan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, manatiliya kaya kayo, At keka ang yat kimuli, na yoreng puso yo. makayat na ano king Pasalamatan ginu, tayong ginu, Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa. Diyos kinananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang migpakong babayang mekisaut kaya kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kaya kami, ing dalan pa turo king kaligtasan. Ngini, panayan miyo, itangaldo po tangi Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo, kang bening kayang ligaya. Kanita, maging kaya kami sana itang kaligtasan, ape nga ako na, ang ngini paninayan mi, kimit nung kasalpantayanan. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka ring banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe lang tuk ng babi kapuryan kaya ka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos na mayupaya, mit mo yung banwa at inyato, king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, hosana king kakatas-katasan.
Tunay kapin banaloy pa iking panibatan ng sablang kabanalan. Uling ita pagparalang pumi, pabanalan mo sa rating aking king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Eso Kristo. Bayo yamidaan ko sang loob kim pamaylasan at kamatayan, kinuha ng tinapet pepasalamat siya kaya kapiraso ne, at binyen niya karing kayong disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye, itiya yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makangyan mo naman kay ba't na ningapunan kinuha ng kalis pasibayang pepasalamat kaya ka. Bingyan ng kalis ka rin kayong disipulo nga na tanggapan niya iti kongan minom ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo tala hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karisablang tao. Ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Yang ini gaganakan miyo ipayang kamatayan at pamanyobli ng mebya ng anak mo. Darawon miya kaya kay tintinapen imbi, yung kalis ng kaligtasan, lahi miyang pasalamatan kaya ka, yung pepalyarya mo kay matampang talaka darapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba miyang pagamuha mo king kami nga sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi pa, yung Santa Iglesia mong makalaganam king meto yato ban mi ganap yakin lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Gino, ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya at ding sablang mayangon na biya. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kayangan at gamo kayang karapat dapat magkamit kimbila nangga. Pankayabe ng Maria, yung Birhen ng Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburyan king kaya kabaning panawon. Purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo ang kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kang benat kayo pang may paing tutu kagum ning Espiritu Santo, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Amen. Timit nung kapanaligan at lugod, manalangin tamo ka rin nga manong tiro na kay katamo ni nga pong Ginoo.
Ikabos mo kami ginukisablang marok at malugod mo yung pagkalubing kapayapan king panahon mi. Panking kasopanin kaya kang pakalulu parati king mikabos king kasalanan. Miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manay kami kang bening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya banggaman kingalananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan. Nung nilawang may kasalpantayan niya kaya kang banal na kapulungan, pamayapan ng pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat magari, manggaman kingalananga. Amen. Kapatading kapayapaan ng ginumanatilia sa kapilan man kaya kayo, At keka, Ate Marie. ipakitangin, may kami atong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan kaya kayo man. Cordero de Dios, a mi alabo, en casa la gloria a Dios. Cordero de Dios, a mi alabo, en casa la gloria a Dios. Kapatid, nyo'y kordero ng Diyos. Nyo'y Kristo, ing milalako king kasalanan ng yato. Mapalad tamungan, itamong mayawos, king apuna ng kordero. Gino, eko matampang tangkap keka dapat agkas may nga mano mo, kumayap na ako. Talakad tapo. Ing katawan ng Kristo, Amen. Karingatsu kimpi bale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sasal pantayanan ko ing atsu king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka, migit kisablang bagi, at pag nasangkong tanggapan da ka, dapat paulining pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaluan da ka, balo muwari, tsuka, karin, at pakisang metong king lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana paing tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Makirapag ka, bastong Israel,
Manalangin tamo. Oy paming malugod, iking darakayanan mo, king banal mong apunan, ituro mo kesa ng kilala king paksa, ring kekang lelangan, ban king pamangamit mi kareti, miraske siping mo. Itiyadin mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingoratio imperato laban king COVID-19. Itamuan, o mapamakalulu, Ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduang mi keko, ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amegdalang dakal kasakitan ke kami, at mekimatena karing dakal na tao. Aduang mingeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yat-yat meke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon, ming bansa at lokal, bang mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at inggawan daiti makasalikot at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo, insablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren niyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang niyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkanaman mo lang alananggang kapaynawan, detang meyango nabiye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe, para kingikakayap ding sabla, at bang makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasosangkulan, kaniting krisis, tariyan kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadun mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlung o kabanal-banalan, ay ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos, kisablang panganib, o maligaya, kanuananan, a Virhen. Virgen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo San kami. Simon Apostol, Ipanalangin mo Patron kami. ng Nuestra Señora del Pilar. Panalangin mo kami. Lukloko po sagli, mabilis mo pong paganaka. Announcement. Pasibay rin kakataon pong schedule para king simbang bengi, simbang ganingaldo, makaluwal no po at miyabiswano po rin miyayaliwang barangay. May naliwaya po ngayon banwang IT, migdependiya ka rin available aparing sumawab kaya katamo. Ko at iyato, magumpisaya king December 15 in simbang bengi, magumpisaya ng alas 4, karing king San Nicolas, tuki yung Santa Cruz, tuki yung San Miguel, at kibating San Jose, at katatawlian niya pining Santo Niño. Ita pong simbang ganingaldo, manatiling 4:30 a.m. misa keniking parokya. 4:30 a.m. Kasabene po, for the first time, in Barangay San Isidro,
Inkarelang Misa Ganingaldoya, 4:30 a.m. yan naman po. Ating aliwa pong paring magmisa Karela. 5:30 naman po, may balik ya king Ganingaldo, ing misad karin king San Pedro. Yan po. At kung man makapuntang buo, kareting parokya, kareting bisita sa pagmisan da rin ng guest priest, pagkapilitan ko pong makapamasyal at least makatadwa niya pong beses, karen pong chapels da rin ng eko po pagmisan buo. Special thanks kang Father Edwin Belay and Father Brian Paul Tayag for their kind assistance this year's Simbang Bengi. Antimo rin po, dengya katang pong kapatid king San Nicolas, pegumpisa minaya po yung Triduumda, napon, na po, uling ing piyesta na po nga pong Kulas de Bari, kinya pong December 6, mito dya pong Lunes, tila pong misang alas 9 ni ngabak, ang po ating pong binyag, kay bat na po ng misa, at mag-motorcade, la naman po, durot niya po, iya pong Kulas, kay Mabilog Barrio. Antimo rin po, lubos sa kapasalamatan, ing babiya ko po, personal, karen kakataang pong anak, ketiking parokya, mig-share, ne po, migdake, kimeto nga pangarap, ing mikadunan niya malan, iya pong pilar. Pansin niya po siguro, alwa niya po malan niya pong pilar, salamat, kang Jejo, Mago, at kang Dan, Architect Dan Bungay, for their generosity, king bayo ng malan apong pilar. Alalo man keti, palakpakan tala. Thank you, Koyang. Po, tating pa pong bisang mag-donate, of course, makabuklat siya po, hindi kataong pong pasbol, at po pong bisang mag-donate. You can just approach me, niya po, at pwede tayo pong pisabyan. Niya po kalagun, ing style ning malanda. So we're so proud, niya po, sariling atin, nga napin po. At ayan po, ing regalong maranon na tingkap ning kakataong pong parokya, iba't kareting anak, youth, tamo po. And I hope wala na akong kalimutan. This coming Sunday, tapong second mass, po, regular po itang second Sunday mass, 9 o'clock. Meto nga pong panagkat to everyone. It's a special mass. It's a Sunday mass, but yung theme na po is for mass for peace and order, po. And we also include in that mass our intention to have a honest, orderly and peaceful election. At pangadita mo po ing kapayapan, particular king kakataang pong balen, at sana po ninuman rin magtangkang siran, ing kapayapan na kakatamong pangarapan, pangadita la po, ne po, at syempre rera pong tauling biktima na ning karahasan, ne po, magidbatan niyang milyarita ketiking Balen San Simon, ne po, agyang etala po parokyanus, kinla pong duyong niya kung magkamali, they belong to another parish. Pero syempre uling kaya katamo pong Balen, ne po, palagi la pong makayabe, kaya katang panalangin. Kaya pamilyada po, reting biktima, we assure you po of our continuous prayers for the eternal repose of the souls of Cap John Salvador, ang poring adwana po nga kayabe. Thank you po, karing kaya katang live Facebook viewers, alang patanat manantabe at makiyabe karing kaya katang po nga kapag masusyan. Kaya kayo po mag-serve, dakal po salamat kaya kayo. Mikita mo po, karating daratang kapag masusyan. This Sunday is our second Sunday of Advent. Simbata mo po, mikita po. Thank you, Apostolado ng Panalangin. And thank you also to our EMDC, our lead groups, every first Friday of the month, which is a Holy Hour, de Menantabe, ang po ing kakatampong first Friday Mass. Pasibayo, dakal po salamat. Talakad tampong ini, bantang kapantaya po, ing bendisyon nating pamupos. Ing ginuman natili kaya kayo. At keka, ang At bendisyon na kayo ng Diyos sa may payang tutuwing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan, masolong maniwala, king patawara nakatamo ning apong Ginoo. Salamat, King Diyos. Maya pabengi kaya kayo nga po. God bless. Pagkanta tayo po in Sacred Heart. Oh, Sacred Heart,
tuwa